Sinorora amasazi gusa, ndorora imisiba, ndorora inyenzi, ibyo byose ndabigaburira ya mafi yanje, kandi ndabigaburiye amafi yanje arakura ku rugero rushimishije, kuko ifi narikorora amezi 9 ndayorora amezi 6 nkaba ndose umwimbu ushimishije, kuko isazi imwe ishobora guta amagi ari hagati y'500 n'700. Urumva yuko igarama rimwe ry'amagi ishobora kuronka ibiro 4 by'amararve. Rero aha mu Burundi ubworozi ntiburatera imbere, ariko mu bindi bihugu bageze ku rugero rw'aho bashobora kwimbura amatoni 8 y'inyo. Ubworozi bw'amasazi, ayo masazi ni amasazi ya kijambere, mu Congereza bita black soldier flies, mu Gifaransa bakayita les mouches soldats. Ayo masazi arata amagi, ataye amagi tukayabundikira, tumaze kuyabundikira akaberuka. Mahoro cyane. Wotwidondora n'icyo mwaje gukora hano? Je ku mazina banyita Barthelemy Nzeyimana, ni umujene entrepreneur mfashe umugongo na PAEEJ. Hama ngaha twaba turi muri forum ya 3e edition bitiriwe Youth Impulse, yatunganijwe n'abajene bafashe umugongo na PAEEJ. Abo bajene rero tukaba tuje mu ihayanishwa mu byo dusanzwe dukora. Ego, murakoze cyane. Hama twebwe mugambi twashikirije muri PAEEJ ni ubworozi bw'amasazi. Ayo masazi ni amasazi ya kijambere, mu Congereza bita black soldier flies, mu Gifaransa bakayita les mouches soldats. Ayo masazi arata amagi, ataye amagi tukayabundikira, tumaze kuyabundikira akaberuka, hama tukarondera ibiribwa byavyo, ikintu cyose gishobora kubora, amapasteke, amapapayi, amavoka, ibisigazwa byo mu gikoni tukazigaburira. Hama zimaze kuba indwi 2, ca tuzigaburira, ca dufata 70% tukabigaburira amafi n'inkoko, 30% zisigaye tukaca tuzigaburira, tukaca tuzireka zigakura zikavamwo izindi sazi. Isazi rero mubona ni izi ngaha twazizanye. Amagi nazo zita amagi mu mbombane bwa ubu buntu, kuko isazi imwe ishobora guta amagi ari hagati y'500 n'700. Urumva yuko igarama rimwe ry'amagi ishobora kuronka ibiro 4 by'amararve. Rero aha mu Burundi ubworozi ntiburatera imbere, ariko mu bindi bihugu bageze ku rugero rw'aho bashobora kwimbura amatoni 8 y'inyo, ariko natwe mu Burundi abantu bariko barabyijukira, kuko kare nk'ibitangura abantu ntibantahura, ariko ubu bariko barabona yuko bifite solution bijanye na alimentation y'inkoko, y'amafi n'ibitungwa. Murakoze. Mushatse kuvuga ko n'inkoko ziharonkera akarusho bivuye mw'iyo? Yego cyane. Mu kwiyumvira uno mugambi, je nsanzwe ndi umworozi w'amafi, nari mfise ikibazo gikomeye cyane ku bijanye no kugaburira amafi. Ndavuga ati mbega n'igiki cosubirira aya magranire tugura, n'igiki cosubirira izi soya? Hama mbona ico bisubirira ni korora aya masazi kugira ngo dushobore kuronka inyo. Sinorora amasazi gusa, ndorora imisiba, ndorora inyenzi, ibyo byose ndabigaburira ya mafi yanje, kandi ndabigaburiye amafi yanje arakura ku rugero rushimishije, kuko ifi narikorora amezi 9 ndayorora amezi 6 nkaba ndose umwimbu ushimishije. Abandi borozi ndabahanuye yuko bokwijukira buno bworozi, ni ubworozi bwiza cyane, bakareka kugaburira, bakareka gukora, bagatandukanya indya zifungura abantu n'indya zifungura ibitungwa, kuko kenshi nk'umworozi urasanga agura amatoni 5 y'ibigori, amatoni 5 y'isoya, indya zoriye abana akazigaburira ibitungwa. Ariko nitwijukira korora ano masiko, zino nyo mubona zinyo zifite proteine ikomeye cyane ku bitungwa, kandi igitungwa cariye zino nyo kirakura n'ingoga. Rero no himiriza aborozi bagenzanje kwijukira buno bworozi, kuko nuwavyorora bizogutwara umutahe mutoya cyane, hama uronke umwimbu ushimishije. Ukuntu navumbuye ahantu ho kubikora nuko nagize ubushakashatsi, ndabona mu bindi bihugu ubworozi buteye imbere. Ndavyiga kuri YouTube, ndavyize kuri YouTube ndahura n'umuntu wo muri Benin, ndagira formation en ligne, aca arampa formation. Hama nca ngira ikibazo kubera mu Burundi ntibwari bwatera imbere cyo kuronka ibisazi, nca ndazituma mu Buganda barazinzanira. Hama nca ntangura rero korora no kuzigwiza. Ubu nanjye ndiko ndaha formation abandi borozi bagenzanje. Mbo kintu nohanura abajene nibakore bakoresheje umutayi wabo mutoya cyane, kuko abajene bafite ikibazo, bashaka gutangura ku mafaranga menshi cyane, miliyoni 10, miliyoni 5. Hama kandi abajene n'abantu amaprojets yabo bakunze yuko amaprojets yabo yoherera mu mpapuro gusa. Wowe uri umujene unyumviriza, nimba ufite 10,000, nimba ufite 100,000, tanguza kuwo mutayi wawe mutoya gusa. Hama mu bailleur azoza kugufasha aho wananiriwe. Murakoze. Dukorera ku Muzinda mu ntara ya Bubanza, impande ya sitasiyo ya Nisezerana niho dukorera, niho hari icicaro. Byingwe ukaturondera nawe kwandika kuri Facebook Société BCF Vision, ucubona ibyo tumaze kurangura, ibyo tumaze gukora, amaformation tumaze gutanga. Murakoze. Nimero zanje ku bakeneye ubworozi ni 60 590 739. Murakoze namwe.